Ngomong kakulatat ko na itaday ako. Ayaw. Abilang gadaw, ito kakot to eh. Kakek kali namin. Dali ka, kakula kasi ring naman na balapag. Isu bade katiyagan na. Karabinca kaya di katamu. Isu bade tiyagan na karabinca kaya di katamu. Ungo ko na wedi apa kapang ako. Danya kang karabinca. Aranya. Oh, ini makan dengan dah gas balu di. Yes. Munda kan dalam benungan na bitan.